A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yieqv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv yaac ceix baengh orn bun yietc zungv dongh muangx naaiv deix dienx taaih nyei Ging-Sou waac. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo jorm hnyouv yaac maaih hnyouv qaqv henv faaux yiem lingh wuonh nyei jauv orqc. Ih hnoi se benx yietc hnoi dongh yie nzauh nyei hnoi. Janx zuqc ih hnoi maaih dauh gorx ninh siang-sienx Tin-Hungh daaih mv lauh, jiex daaih ninh ndau wuov butv baengc liuz nor ninh yaac zuqc leih naaiv baamh gen a'hnoi ndortv mingh. Ndau wuov ih muonz oix mingh zunh doz yiem gorx Saan Hiaang orqc, yiem Mbuoqc Donv Saqv Laangz nyei yinh. Ninh sienx Tin-Hungh daaih duqv mv lauh mv baac ninh duqv leih naaiv baamh gen mingh, haiz caux jienv nzauh orqc, caux hmuangv-doic mv baac mbuo hiuv gorngv maaih Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv. Weic naaiv mbuo yaac hiuv gorngv Tin-Hungh dongh dorh mbuo, dongh mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo ziouc maaih lamh hnamv. Weic naaiv yie cingx daaih betv diqv dien orqc, oix bun mbuo maaih qangx hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, liuz caux jienv lomh nzoih muangx Ging-Sou nyei waac ziangx naaiv. Aengx oix zuqc cuotv jauv yiem Zingh Maix mingh ndau wuov Pa'yaauv deic orqc, mbuo Janx-Taiv Pa'yaauv deic. Hnangv naaic nor mbuo yaac tov Tin-Hungh orn hnyouv orqc, hnamv daaih naaiv benx baaux tong nyei, mbuo mouz laanh mienh naaiv baamh gen oix zuqc leih naaiv baamh gen mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo maaih lamh hnamv yiem nzauh nyei ziangh hoc. Weic naaiv mv hiuv duqv mienh muoz-doic buangh zuqc haaix nyungc, buangh zuqc kouv ga'naanh nzauh hnangv haaix, mv baac oix orn ndau wuov mienh muoz-doic nyei hnyouv gorngv yiem Tin-Hungh, yiem nzauh nyei ziangh hoc mbuo maaih lamh hnamv, mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv oix bun mbuo lomh nzoih jiez gorn bieqc daaih muangx naaiv Ging-Sou nyei waac caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv mbuo borqv jienv yiem Da'nyeic Ko^lin^to orqc. Ih zanc mbuo daaih taux Da'nyeic Ko^lin^to 11 zaang. Yiem 11 zaang naaiv se benx yietc douc Ging-Sou dongh Baulo porv mengh taux ninh zoux nyei gong, taux zien gong-zoh aengx caux jaav nyei gong-zoh se hnangv haaix, weic bun jiu-baang duqv bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux ninh za'gengh benx dongh Tin-Hungh ginv daaih. Weic zuqc dongh jiex daaih mbuo hiuv gorngv Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang dongh Baulo maiv yiem nyei ziangh hoc maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng fai maaih jaav gong-zoh bieqc daaih coqv liuz ceux lunc zoux bun jiu-baang bieqc hnyouv dorngc taux Baulo zoux nyei gong. Weic naaiv ninh cingx daaih longc camv yiemc nyei dongh porv mengh taux Tin-Hungh hnangv haaix nor longc. Liuz yiem 11 zaang yaac fih hnangv nyei, yietc zungv 11 zaang se gorngv taux ninh zoux nyei gong orqc. Ninh zoux nyei gong se hnangv haaix, Tin-Hungh hnangv nor longc. Liuz ninh yaac beiv bun mbuo buatc taux jaav nyei gong-zoh se hnangv haaix. Liuz ninh setv mueiz nor mbuo buatc ninh gorngv taux ninh hnangv haaix nor siouc kouv weic kuv fienx zoux Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv ih hnoi mbuo maiv haih gorngv duqv nzengc 11 zaang weic zuqc ninh ndaauv nyei. Yie zoux i buo nzunc nyei dorngx orqc, bun mbuo manc-manc daaih caux jienv muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo zunh nyei doz se yiem da'yietv mingh taux 11. Dieh nzunc mbuo aengx yiem 12 mingh taux 15. Se gorngv mienh muoz-doic maaih Ging-Sou mbienc nor, ndau wuov oix yuoqc meih mbuo caux jienv koi Ging-Sou oc. Liuz nor mbuo doqc manc-manc doqc jienv mingh liuz nor mbuo ziouc hiuv buatc tengx ninh eix leiz. Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix tengx mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. Yie ganh nor, weic yie ganh nor, yie sienx gorngv mbuo doqc Ging-Sou se tengx duqv mbuo ganh camv nyei oc. Se gorngv maaih Ging-Sou mbuo koi da'nyeic Ko^lin^to 11 zaang da'yietv mingh taux 11 yiemc oc. Yie oix doqc donc da'nyeic deix nor bun mbuo manc-manc caux jienv muangx. Mienh muoz dongh ndau wuov maiv ziangh hoc koi Ging-Sou fai oix zuqc zoux jienv gong fai mingh daaih duqv muangx nor yaac haih caux jienv muangx oc. Da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Yie tov meih mbuo longc noic diev jienv muangx yie gorngv deix baav ga'naaiv-hngongx waac. Mv baac meih mbuo zungv diev jienv nyei. Yie nzaeng jienv meih mbuo hnangv Tin-Hungh nzaeng jienv meih mbuo nor, weic zuqc meih mbuo se hnangv dauh cing-nzengc nyei sieqv yie laengz bungx bun yietc dauh dorn. Wuov dauh dorn se Giduc. Mv baac yie nzauh heix Haawaa hnangv haaix nor zuqc naang longc guv guaix nyei sic nduov, meih mbuo yaac hnangv wuov nor haih zuqc nduov. Meih mbuo nyei hnyouv ziouc pien mi'aqv, maiv cing-nzengc, maiv ziepc zuoqv nyei gan Giduc. Weic zuqc haaix dauh mingh meih mbuo naaic zunh ganh dauh Yesu, maiv zeiz yie mbuo zunh wuov dauh. Meih mbuo a'hneiv muangx, meih mbuo yaac zipv ganh dauh Singx Lingh caux ganh nyungc kuv fienx. Se maiv fih hnangv yie mbuo bun meih mbuo zipv wuov dauh Singx Lingh caux wuov nyungc kuv fienx. Yie hnamv daaih yie maiv zeiz gauh faix yietc deix wuov deix domh gong-zoh. Maiv gunv yie maiv haih gorngv waac mbiaangc, yie maaih wuonh zaang naaiv deix jauv. Yie mbuo yiem maanc sic biux mengh bun meih mbuo hiuv liuz aqv. Da'cietv yiemc oc. Yie zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun meih mbuo muangx, yaac maiv heuc meih mbuo cuotv fin-kouv. Yie yaac zatv ganh zoux faix weic bou meih mbuo faaux. Hnangv naaiv zoux yie zoux dorngc fai? Yie yiem meih mbuo naaic zoux gong nyei ziangh hoc, maaih ganh deix jiu-baang juang yie. Naaiv se hnangv yie luv ganh deix jiu-baang nyei nyaanh weic tengx meih mbuo nor. Yie caux meih mbuo yiem wuov zanc, yie qiemx zuqc haaix nyungc yie lunc meih mbuo haaix dauh. Yie qiemx zuqc nyei se yiem Maa^si^ndo^nie daaih wuov deix gorx-youz tengx yie gaux longc. Zinh ndaangc yie maiv feix lunc meih mbuo, taux nqa'haav hingv yie yaac maiv feix lunc meih mbuo aqv. Yie maaih Giduc nyei zien leiz yiem yie nyei hnyouv yie gaamv gorngv, yiem gormx Aa^kaa^yaa Saengv maiv maaih haaix dauh haih laanh duqv jienv yie bungx naaiv deix waac-maux. Yie weic haaix diuc hnangv naaiv nor gorngv? Yie maiv hnamv meih mbuo fai? Tin-Hungh hiuv duqv yie hnamv meih mbuo. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo doqc liuz naaiv deix Ziouv nyei Ging-Sou. Ging-Sou se Ziouv nyei zien leiz weic goiv yienc mienh nyei hnyouv, zorc mienh nyei maengc, bun mienh haih maaih hnyouv hnangv Tin-Hungh, haih zuangv Tin-Hungh, haih horpc ei Tin-Hungh nyei za'eix. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih nyei Singx Lingh longc yaac gunv jienv yie nyei nzuih longc, nduov wuov taan cuotv zunh Ziouv nyei kuv fienx, bun muangx nyei mienh duqv muangx haiz Ziouv nyei zien leiz. Maiv zeiz yie gorngv nyei waac, mv zeiz baamh mienh zunh nyei waac, mv baac benx Tin-Hungh nyei zien leiz weic haih tengx muangx nyei mienh duqv fingx faaux, duqv nangh daaih, duqv gan longx Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh longc naaiv deix Ging-Sou bun yie mbuo hoqc hiuv yaac hlo faaux yiem sienx fim naaiv. Yie mbuo laengz zingh meih. Tov laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix Ging-Sou nyei waac, mbuo buatc taux Baulo fin-saeng ninh duqv gorngv pouv mengh hnangv jangx benx lengc jeiv nyei fienx fiev taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo leih Tin-Hungh nyei zien leiz hnangv haaix. Baulo hnamv haic naaiv norm jiu-baang, mv baac ih zanc dongh Baulo maiv gaengh yiem fai mv duqv yiem caux ninh mbuo liuz maaih jaav leiz, jaav nyei gong-zoh bieqc daaih njaaux liuz zoux bun jiu-baang. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Baulo gorngv, weic maaih jaav nyei meih mbuo yaac a'hneiv muangx, yaac zipv ganh dauh Singx Lingh, yaac muangx ganh nyungc dongh maaih mienh njaaux, ninh mbuo a'hneiv muangx. Baulo gorngv ninh mbuo zoux maiv horpc weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo leih Tin-Hungh nyei zien leiz. Weic naaiv cingx daaih Baulo cingx daaih longc naaiv yiemc Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Maiv daan dongh Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang buangh nyei ziangh hoc dongh maaih jaav gong-zoh bieqc mingh jiu-baang. Ih jaax hnoi mbuo lungh ndiev mbuo Iu-Mienh jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, dongh mbuo haiz fienx, dongh mbuo hiuv nyei se hnangv nor, maaih jaav nyei leiz, jaav nyei fin-saeng bieqc mingh taux jiu-baang, liuz ceux lunc jiu-baang njaaux jaav leiz, coqv jiu-baang, zoux jiu-baang lunc, zoux jiu-baang bieqc hnyouv dorngc taux dongh ninh mbuo jiez gorn sienx daaih nyei gorn-ndoqv. Mienh muoz-doic aac, maaih nyei fai dongh meih haiz jiex nyei fienx? Maaih nyei fai dongh meih yiem nyei dorngx? Weic naaiv se gorngv maaih nor, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor caeqv duqv cuotv gorngv taux haaix nyungc jaav fai zien? Zien gong-zoh se hnangv haaix? Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se dongh Baulo nyei eix leiz. Baulo oix njaaux, yaac mv zeiz Baulo ganh fiev. Naaiv se Tin-Hungh nyei zien leiz. Ging-Sou nyei waac se Tin-Hungh nyei waac. Mv baac Baulo zuqc diex duqv hnangv naaiv gorngv mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang, bun ninh mbuo duqv samx mangc korv gorngv za'gengh benx zien gong-zoh nor, maaih i buo nyungc yiem naaiv dongh mbuo oix mangc ih hnoi naaiv. Da'yietv nyungc, se gorngv benx zien gong-zoh nor, da'yietv, oix zuqc maaih hnyouv nzaeng jienv sienx nyei mienh. Nzaeng naaiv joux waac mv zeiz hnangv mbuo nzaeng jaax. Nzaeng joux waac hnangv eix leiz goux jienv fai hnamv beu jienv dongh sienx nyei mienh. Baulo se diex gorngv yiem da'nyeic, Yie nzaeng jienv meih mbuo hnangv Tin-Hungh nzaeng jienv meih mbuo nor. Mienh muoz-doic aac, Baulo nzaeng jienv sienx Yesu nyei Giduc mienh yiem naaiv norm Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang weic maiv oix bun ninh mbuo bieqc hnyouv dorngx, bun mienh baeng ninh mbuo mingh sienx jaav, baeng ninh mbuo mingh sienx dorngc. Naaiv se zien gong-zoh nyei eix leiz, se da'yietv maaih hnyouv nzaeng jienv taux Giduc mienh fai taux jiu-baang, weic zuqc Tin-Hungh zungv nzaeng jienv sienx Ziouv nyei mienh, nzaeng jienv weic oix fongc horc naaiv deix sienx Tin-Hungh nyei mienh bun Ziouv Giduc, fai hnangv zuov taux Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, nzaeng naaiv norm eix leiz oix bun mbuo buatc ih norm fangx hnangv naaiv. Mbuo jangx zuqc mbuo Iu-Mienh yungz jai zeiz nyei fai? Jai-nyeiz se gorngv ninh ndauc jaux nyei ziangh hoc, mbuo mingh zorqv duqv nyei fai? Ninh nzaeng jienv jaux zeiz haaix, ninh haih nyorqv meih nyei. Liuz se gorngv ninh maaih dorn lunx nyei oc, ninh njiec ndau daaih, mbuo mingh fatv deix, haaix nyungc ga'naaiv mingh fatv deix, ninh tiux daaih nyorqv, ninh nzaeng jienv deix jiex dorn, maiv bun mienh daaih fatv, zeiz nyei fai? Meih mingh zorqv ninh haih nyorqv meih nyei. Weic haaix diuc? Ninh oix goux longx ninh nyei fu'jueiv, goux longx ninh nyei dorn. Ninh nzaeng jienv ninh nyei dorn, beu jienv ninh nyei dorn, maiv bun haaix nyungc daaih hoic, weic zuqc ninh hnamv haic ninh dorn. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv zien gong-zoh fai zien fin-saeng za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei zien fin-saeng, oix zuqc hnamv fai goux fai nzaeng jienv sienx Ziouv nyei mienh. Yesu gorngv waac-beiv yiem Yo^han Sou da'10 zaang 11 mingh taux 12 gorngv, dongh Yesu njaaux zunh doz nyei ziangh hoc, Yesu gorngv waac-beiv gorngv taux Yesu ganh se goux ba'gi yungh nyei Ziouv. Ninh hnamv ninh nyei yungh hnangv haaix. Liuz, cingx daaih nyei mienh hnangv nor, dongh goux ba'gi yungh nor, se gorngv buangh hieh juv nor ninh biaux mi'aqv. Ninh mv nzaeng jienv, ninh mv goux wuov deix ba'gi yungh weic zuqc cingx daaih nyei mienh. Naaiv norm eix leiz se dongh naaiv, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo fai haaix dauh dongh Tin-Hungh ginv zoux Tin-Hungh nyei gong, fai zoux fin-saeng, fai zien gong-zoh dongh Baulo porv mengh yiem naaiv, ninh gorngv ninh se benx yietc dauh dongh Tin-Hungh ginv ninh daaih. Ninh se zien gong-zoh dongh nzaeng jienv, maiv oix bun jaav nyei gong-zoh ih zanc ceux lunc jiu-baang. Ninh maiv kangv, ninh maiv laengz zipv, ninh doix-dekc ngaengc jaav leiz, jaav fin-saeng, jaav gong-zoh weic oix goux jienv Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi se gorngv mbuo zoux fin-saeng goux jiu-baang, fai se gorngv mbuo dorh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc nzaeng jienv ninh mbuo nyei sienx fim, oix zuqc doix-dekc ngaengc jaav leiz, maiv kangv bun jaav leiz daaih caangv jiu-baang nyei mienh fai jiu-baang nyei sienx fim. Hnangv jai-nyeiz nzaeng jienv ninh nyei dorn, maiv bun haaix nyungc ga'naaiv daaih nyau daaih hoic ninh nyei dorn. Naaiv se zien gong-zoh. Baulo duqv biux mengh bun Ko^lin^to Zingh buatc gorngv ninh benx yietc dauh zien gong-zoh weic zuqc ninh nzaeng jienv Ko^lin^to. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih longc ninh fiev naaiv zeiv fienx weic bun jiu-baang duqv hiuv taux ninh nyei hnyouv hnangv haaix. Naaiv da'yietv nyungc, tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih hnyouv goux longx jiu-baang fai sienx Ziouv nyei mienh. Da'nyeic, zien gong-zoh se guaax hnyouv jiu-baang. fai guaax hnyouv taux sienx nyei mienh, yiem da'faam mingh taux da'luoqc yiemc. Mv baac yie nzauh heix, Haawaa hnangv haaix nor zuqc naang guv guaix nyei sic nduov. Baulo gorngv ninh maaih hnyouv guaax hnyouv taux jiu-baang, weic zuqc ninh se zien gong-zoh, weic zuqc Tin-Hungh longc ninh liepc naaiv norm jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv zien gong-zoh nor, wuov laanh mienh oix zuqc guaax hnyouv taux jiu-baang. Se gorngv jiu-baang maaih la'nyauv nyei sic nza'heix hnangv nor, sienx nyei mienh haih zuqc jaav nyei mienh fai jaav nyei gong-zoh daaih njaaux daaih nduov. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih hnyouv guaax hnyouv taux jiu-baang, bun cing wuov laanh mienh se zien Giduc mienh fai zien fin-saeng, zien gong-zoh, dongh maaih hnyouv guaax hnyouv hnamv Ziouv nyei jiu-baang. Jaav gong-zoh maiv maaih hnyouv guaax hnyouv taux jiu-baang, kungx bieqc daaih hoic jiu-baang, ceux lunc jiu-baang, zoux bun mienh bieqc hnyouv dorngc. Baulo gorngv ninh nzauh heix jaav nyei gong-zoh haih bieqc daaih hnangv naang nor hoic nduov Haawaa, bun hnyouv pien, bun maiv cing-nzengc, maiv ziepc zuoqv nyei gan Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, naaiv se jaav nyei gong-zoh zoux nyei nyungc zeiv. Se gorngv mbuo maaih haaix dauh hnangv naaiv zoux, bun cing wuov dauh se benx jaav, mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih, mv zeiz Tin-Hungh nyei fangx zeiv, mv zeiz Tin-Hungh nyei fiem-fingx, naaic benx Saadaan nyei gong yiem wuov laanh mienh nyei maengc. Weic haaix diuc Baulo gorngv yiem da'feix yiemc, weic zuqc haaix dauh mingh meih mbuo naaic zunh ganh dauh Yesu, maiv zeiz yie mbuo zunh wuov dauh, meih mbuo a'hneiv muangx. Weic haaix diuc? Corc maaih sienx Yesu nyei mienh yiem jiu-baang dongh normh heng mingh muangx jaav nyei gong-zoh, mingh zipv ninh mbuo njaaux nyei jauv fai ganh nyungc kuv fienx. La'kuqv dongh ninh mbuo duqv muangx haiz nyei zien kuv fienx, dongh Baulo jiez gorn liepc wuov norm jiu-baang, dongh ninh mbuo duqv muangx duqv goiv hnyouv nzuonx, ih zanc ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni, mbuo duqv jiez gorn sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo duqv sienx horpc, hiuv duqv dingc, hiuv duqv mengh taux zoix yungz daaih nyei jauv. Maaih nduqc dauh Ziouv Yesu tengx mbuo duqv njoux hnangv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh tengx mbuo duqv njoux. Mv baac zoux mingh zoux daaih mbuo mingh muangx wuov muangx naaiv, maaih mienh njaaux jaav leiz nyei bieqc daaih mbuo nyei jiu-baang, fai bieqc daaih ceux lunc nduov mbuo gorngv, O, sienx Yesu naaiv aengx zuqc maaih wuov maaih naaiv, aengx zuqc hnangv nor, sienx Yesu duqv kuh yiem kuh nyanc liuz, oix zuqc maiv baengc, oix zuqc haih gorngv haaix nyungc haaix naaiv, zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mienh muoz-doic aac, meih sienx Yesu hnangv haaix? Ih jaax hnoi nyei jiu-baang se hnangv naaiv, maaih ziex nyungc bieqc daaih jiu-baang. Weic naaiv zien gong-zoh, zien fin-saeng nyei mienh oix zuqc guaax hnyouv taux jiu-baang, goux longx jiu-baang, maiv bun jaav nyei hoic jiu-baang. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'yietv yiemc Ging-Sou nor gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, yie gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih fai maiv zeiz, weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv haic cuotv mingh youh lungh ndiev. Mienh muoz-doic aac, Baulo nyei ziangh hoc, Yo^han nyei ziangh hoc, maaih jaav leiz nyei camv haic mingh youh lungh ndiev. Mbuo oix zuqc seix mangc, maiv haaix nyungc eix leiz, zuqc samx mangc gorngv ninh mbuo gorngv zien jaav hnangv haaix, ninh mbuo nyei maengc se hnangv haaix, mv zeiz ei ninh mbuo gorngv nyei jauv, mv baac mangc ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo nyei maengc za'gengh doix jienv ninh mbuo gorngv nyei fai? Ninh mbuo za'gengh zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac nyei fai? Fai kungx gorngv hnangv, mv baac maengc maiv goiv yienc maiv tiuv? Naaic se jaav nyei gong-zoh, jaav nyei fin-saeng. Hnangv Baulo gorngv, jaav nyei fin-saeng se daaih nduov mienh hnangv, mv baac mv zeiz guaax hnyouv taux jiu-baang. Se gorngv ninh mbuo guaax hnyouv taux jiu-baang nor, ninh mbuo mv bieqc daaih hoic sienx Yesu nyei mienh yiem naaiv Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Ninh mbuo horpc zuqc bieqc daaih liuz ceix jiu-baang, aengx sienx horpc, aengx sienx dongh Baulo njaaux daaih nyei jauv, aengx sienx longx jienv faaux zeiz nyei fai? Ninh mbuo bieqc daaih coqv lunc jiu-baang, zoux bun bieqc hnyouv dorngc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv haaix dauh bieqc jiu-baang, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mienh muoz-doic, haaix dauh daaih njaaux Ging-Sou fai benx fin-saeng yiem haaix norm deic-bung daaih taux mbuo nyei laangz, daaih taux mbuo nyei jiu-baang, se gorngv mbuo samx mangc ninh mbuo njaaux nyei jauv zoux bun jiu-baang lunc, zoux bun mbuo jiu-baang leih go Tin-Hungh fai bieqc hnyouv dorngc taux Tin-Hungh nyei zien leiz, mbuo oix zuqc maaih waac-naaic taux ninh njaaux nyei jauv. Oix zuqc samx mangc gorngv ninh gorngv zien fai hnangv haaix. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi nyei lungh ndiev jaav leiz faanv jangv jienv mingh. Mbuo duqv muangx haiz fienx wuov norm jiu-baang, wuov norm jiu-baang maaih jaav nyei bieqc taux haaix. Ih zanc mbuo gunv nyei Janx-Taiv deic-bung, Janx-Laauv deic-bung, caux Janx-Zei Guoqv yaac fih hnangv, caux Janx-Kaeqv Deic-Bung fai Zong Guoqv, Meiv Guoqv haaix ndau yaac maaih. Camv jienv mingh, camv jienv mingh hnangv naaic. Weic naaiv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Tov Tin-Hungh tengx mbuo haih samx duqv cuotv gorngv zien fin-saeng fai gong-zoh se hnangv haaix. Weic naaiv zien gong-zoh Baulo gorngv da'yietv, maaih hnyouv nzaeng jienv sienx nyei mienh. Da'nyeic, guaax hnyouv taux sienx nyei mienh fai guaax hnyouv taux jiu-baang. Da'faam, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, yiem da'7 mingh taux 11 yiemc. Da'7 yiemc gorngv, Yie zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun meih mbuo muangx yaac maiv heuc meih mbuo cuotv fin-kouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem da'7 yiemc mingh taux 11 nzutv zunv Baulo duqv gorngv mengh taux ninh zoux Ziouv nyei gong, dongh ninh yiem liepc jiu-baang nyei ziangh hoc. Ninh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, ninh maiv zeiz zunh ganh nyungc. Weic naaiv ninh zunh nyei se ceix jiu-baang faaux daaih, liepc jiu-baang faaux daaih, ih zanc maaih gorn-ndoqv hiuv dingc taux duqv njoux nyei jauv. Mv baac njaaux jaav leiz nyei bieqc daaih zunh haaix nyungc? Zunh jaav leiz zoux hoic jiu-baang. Dieh nzunc mbuo oix mangc taux jaav leiz nyei fin-saeng se hnangv haaix. Dieh norm leiz-baaix mbuo oix mangc yiem 12 yiemc. Mbuo oix beiv mangc gaax zien gong-zoh caux jaav gong-zoh se hnangv haaix. Dieh nzunc mbuo aengx oix mangc, cingx daaih haih beiv mangc buatc hiuv. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv nyei se mbuo samx mangc taux zien gong-zoh. Weic naaiv zien gong-zoh se zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Se gorngv haaix dauh maiv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei kuv fienx se gorngv taux haaix nyungc? Gorngv taux Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen, daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic nzaaux mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz, zuqc biopv jienv buo hnoi aengx nangh daaih. Liuz Ziouv Yesu aengx oix daaih zipv dongh sienx ninh nyei mienh. Naaiv se Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mv baac se gorngv ganh nyungc fienx, ganh nyungc sienx, dongh maiv gorngv taux Yesu njoux mbuo nyei maengc, mv zeiz gorngv taux Yesu daic mingh aengx nangh daaih, fai Yesu aengx daaih zipv dongh sienx ninh nyei mienh nor, naaic se jaav nyei kuv fienx, fai maiv dunh yunh nyei kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem da'10 yiemc Ging-Sou nor gorngv, Yie maaih Giduc nyei zien leiz. Zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx maaih Giduc nyei zien leiz, zunh Yesu Giduc nyei zien leiz. Naaiv se zien gong-zoh. Liuz setv muoz yiem 11 yiemc, Baulo hnangv naaiv gorngv, Yie weic haaix diuc hnangv naaiv nor gorngv? Yie maiv hnamv meih mbuo fai? Tin-Hungh hiuv duqv yie hnamv meih mbuo nyei. Mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc Baulo kuinx naaiv Ko^lin^to Zingh jiu-baang? Weic zuqc ninh maaih hnyouv hnamv jiu-baang. Ninh maiv zeiz dongh hnangv jaav nyei gong-zoh, dongh nqa'haav bieqc daaih liuz ceux lunh jiu-baang bun mienh bieqc hnyouv dorngc Baulo zoux nyei gong. Mv baac maiv za'gengh zien-zien nyei hnamv daaih weic oix duqv haaix nyungc, mienh taaih mienh ceng fai oix duqv mienh bouh zoux gong-zoh, mv baac ganh mv zeiz zien gong-zoh, mv maaih hnyouv hnamv jiu-baang. Ninh mbuo maiv guen se gorngv jiu-baang bun nqoi. Se gorngv jiu-baang maiv maaih dongh diuc hnyouv, ninh mbuo a'hneiv haic. Naaiv se jaav. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux jaav gong-zoh, mv baac yie oix bun mbuo hnamv taux, ih hnoi meih benx jaav Giduc mienh fai? Meih benx zien Giduc mienh fai meih benx jaav Giduc mienh? Se gorngv ih hnoi meih bieqc jiu-baang mingh, zoux bun jiu-baang bieqc hnyouv dorngc laanh nzaeng jaax bun laanh, fai bun mienh bieqc hnyouv dorngc taux Tin-Hungh nyei jauv, bun mienh namx hnyouv, bun cing meih se jaav Giduc mienh. Se gorngv meih maiv guaax hnyouv taux jiu-baang, buatc jiu-baang zuqc mienh hoic fai zuqc jaav leiz bieqc daaih taux, bun cing mbuo se benx jaav Giduc mienh. Zien Giduc mienh hnamv jiu-baang, oix goux longx Ziouv nyei jiu-baang fai oix laanh ceix laanh faaux daaih. Naaiv se zien Giduc mienh. Baulo nyei eix leiz se dongh naaiv. Tin-Hungh nyei eix leiz se dongh naaiv. Tin-Hungh oix bun Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang maaih dongh diuc hnyouv, hiuv duqv haaix nyungc se zien, haaix nyungc se jaav, liuz maiv mingh muangx jaav njaaux nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv Iu-Mienh jiu-baang yiem naaiv baamh gen, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung yaac baac. Ih hnoi se gorngv Tin-Hungh bun mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, benx fin-saeng, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo benx zien fin-saeng hnangv Baulo nor benx zien gong-zoh, se da'yietv maaih hnyouv nzaeng jienv sienx nyei mienh, fai nzaeng jienv jiu-baang, goux longx jiu-baang maiv bun jaav nyei nduov. Da'nyeic, guaax hnyouv jiu-baang, guaax hnyouv taux sienx Ziouv nyei mienh, Nzauh heix sienx nyei mienh haih leih go Tin-Hungh. Nzauh heix mienh haih zuqc nduov, oix zuqc guaax hnyouv, maiv bun ninh mbuo zuqc nduov. Daux gaux lorz za'eix hnangv haaix nor haih tengx dongh sienx nyei mienh haih jorm hnyouv taux Tin-Hungh. Naaiv se zien gong-zoh, zien fin-saeng nyei gong. Setv mueiz da'faam, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo zunh nyei se kuv fienx. Mbuo zunh nyei doz se Ging-Sou nyei waac. Mv zeiz zunh mbuo hnyouv hnamv nyei jauv, mv zeiz baamh gen hnamv cuotv fai baamh gen nyei cong-mengh, mv zeiz wuonh zaang yiem baamh gen nyei jauv, mv baac yiem Ging-Sou nyei cong-mengh dongh oix borngz waaic baamh gen nyei cong-mengh liuz ceix mienh faaux daaih. Naaiv zien kuv fienx se ceix mienh faaux daaih. Jaav kuv fienx se bun mienh zaanx jienv mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv mbuo sienx Ziouv fai zoux Tin-Hungh nyei gong, oix zuqc maaih zien eix leiz. Gorngv mbuo sienx nyei mienh benx Giduc mienh, mbuo yaac fih hnangv samx mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo yiem nyei dorngx, mbuo benx yietc dauh hnangv Yesu nyei fangx zeiv nyei fai, dongh ceix ganh dauh faaux, oix yuoqc ganh dauh nitv fatv Tin-Hungh, fai mbuo yiem haaix, yiem wuov norm dorngx nyei mienh lunc jienv mingh. Mbuo mingh taux haaix, yiem haaix norm dorngx, yiem caux haaix guanh mienh, wuov guanh mienh bieqc hnyouv dorngc nzaeng jaax mborqv jaax weic zuqc mbuo gorngv nyei waac, mbuo zuqc bun mienh bieqc hnyouv dorngc nyei jauv. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc eix leiz, oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zuotc Saadaan nyei nyungc mi'aqv. Zien Giduc mienh oix zuqc zuotc Ging-Sou nyei waac. Saadaan naang nduov Haawaa bieqc hnyouv dorngc Tin-Hungh hnangv haaix, gan ninh nyei mienh nduov mienh bieqc hnyouv dorngc Tin-Hungh nyei waac, nduov mienh leih go Tin-Hungh nyei jiu-baang, se fih hnangv nyei, hnangv naang nor, hnangv Saadaan zoux nyei gong. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mv dungx bun yietc dauh nyei mienh bun Saadaan longc mbuo nyei aapv eix, longc mbuo nyei maengc hoic jiu-baang. Tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang, yaac lengc jeiv tengx mbuo dauh dauh dongh zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, benx zien gong-zoh hnangv mbuo duqv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Dinh hnoi mbuo aengx borqv jienv dinh norm leiz-baaix mbuo oix mangc yiem 12 yiemc, oix mangc taux jaav gong-zoh se hnangv haaix. Weic naaiv ih hnoi mbuo nzieqc zingx hnyouv jangx taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Se gorngv Singx Lingh hnangv haaix nor dongz mbuo nyei hnyouv, mbuo gunv ei gunv muangx Singx Lingh zoux nyei gong, dorh mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, bun mbuo nzieqc zingx hnyouv lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv. Ging-Sou nyei waac se benx zien leiz. Ging-Sou nyei waac se benx Tin-Hungh nyei waac. Tov meih korv-lienh yie mbuo nyei maengc. Se gorngv yie mbuo maiv maaih hnyouv nzaeng jienv Ziouv nyei jiu-baang nor, tov Ziouv korv-lienh guangc zuiz bun. Se gorngv yie mbuo maiv guaax hnyouv jiu-baang, ndongc duqv Tin-Hungh guaax hnyouv nor, Ziouv korv-lienh guangc zuiz bun. Se gorngv yie mbuo maiv duqv zunh Ziouv nyei kuv fienx, maiv duqv zunh Tin-Hungh nyei zien leiz mengh, tov Ziouv korv-lienh guangc zuiz bun. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx dauh dauh zoux fin-saeng nyei mienh, haih za'gengh benx zien fin-saeng, zien gong-zoh, zien Giduc mienh, dongh maaih hnyouv nzaeng jienv Ziouv nyei jiu-baang, goux longx sienx Ziouv nyei mienh, maiv bun jaav nyei guv guaix, jaav nyei za'eix ceux lunc, hoic sienx Ziouv nyei mienh fai hoic jiu-baang. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo mouz laanh mienh zunh Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv nyei zien leiz, maaih hnyouv hnamv jiu-baang, maaih Giduc nyei zien leiz, weic zuqc Ziouv nyei zien leiz hnangv dongh haih ceix mienh nyei maengc, haih bun mienh hlo faaux nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en bun taux yie mbuo mouz laanh mienh ih hnoi. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.